Mae'r diwrnod mawr wedi dod. Ti'n lle teimlo'r adrenalin yn yr awyr yn y bryd. Ni ar fin mynd mewn i'r dŵr. Mae'r cwch diogelwch newydd gyrraedd o Ynys Môn. Mae'r criw wrthi'n cyto lan yn y cefndir yr hyn. Felly, ar ôl yr holl wythnosau o hyfforddi, dyma ni. Reit, wel, dwi wedi gwneud yr ymarfer. Dwi wedi gwneud un deif gyda'r offer ychwanegol, achos bod yr offer yn wahanol iawn i'r offer o'n i'n dysgu sut i wneud scuba gyda fe. Achos ti'n gallu siarad o dan y dŵr gyda hwn, felly mae'r dechnoleg yn wahanol. Ond mi oedd yn brofiad gwefreiddiol i bod dan y dŵr a gweld beth oedd yna. A mi fydd hyn yn wahanol iawn heddi, achos nid gwymon sy'n mynd i fod yn un, wrth gwrs, ond morwellt. Rhywbeth gwahanol iawn. So, ffynnu. Peth yw gyda deifio, mae mor dechnegol I hun, heb sôn am adio y busnes teledu iddo fe, sydd hefyd wrth gwrs yn dechnegol. Mae'n mynd jyst bach lawr. Felly, mae cyfuno'r ddau peth wedi bod yn brofiad heriol tu hwnt, ond yn lot o hwyl hefyd. Mae ecosystem fregus y traeth yma yn Mhorthyn Llain, dafliad carreg o Nefyn, yn rhywbeth i'w drysori. Ac mae un planhigyn arbennig iawn yn ffynnu yma. Felly, Jake, beth yn union yw'r planhigyn sydd yn llaw I fan hyn te? Hwn di'r morwellt, neu eelgrass di enw cyffredin o, a enw latin o di Zostera marina. Mae'n byw o dan o tonad feit o flaen ni, so mae'n edrych union fel y gwellt yn efo tir. Ie, ni'n mynd I weld, mae'n wyrdd iawn. Ond weithiau, yn wedig gynnar haf, efallai bydd chydig bach fwy brown, efo pethau sy'n tyfu yn efo, ond da chi dal yn gael gweld y gwyrdd yn y dŵr. Mae'n gen efo lot o benefits wahanol, so fel planhigyn mae'n creu oxygen. Mae hefyd yn tynnu carbon o awyr fel carbon sequestration a stori efo mewn ffordd. Ie. A mae'n creu cymuned fel 3D sy'n rhoi digon o llefydd I lot o amrywiaeth o bywyd I cuddio mewn iddo, a mae'n llefydd fel nurseries hefyd I digon o pysgod. Felly, nid dyma I llawn faint, mae'n gallu tyfu'n fwy na hyn, te? Na, mae hyn yn just esiampla fach, mae'n dal yn gynnar yn y haf yn y munud, ond mae ebyn y diwedd y haf, mae'n gallu tyfu just sot metr o hyd. A beth yw'r gysylltiad di gyda morwell, te? So fa ma'n Pwrthyn Llain, diwedd nes I tyfu fyny, treulio lot o plentyndod fi yn snowclo morwell dy hun, ond fel biolygydd y môr, dwi wedi bod yn weithio fel volunteer efo Project Seagrass ers y 6 blynedd dwytha, helpu nhw wneud surveys a phethau fel yna. Ond yn 2016 cafon ni y chance I cael un o'r Seagrass conferences fwyaf, sef y International Seagrass Conference, lle nath gwyddonwyr dros y byd dod yma am wythnos I trafod morwellt. Oedd yn amazing I gweld gymaint o gwyddonwyr mor cyffroes am morwell ni fama yn Cymru. Ie, wel, dwi wrth y modd, achos heddi dwi'n cael y cyfle I fynd o dan y môr gyda ti I weld y morwellt, sydd yn mynd I fod yn brofiad anhygol, dwi'n credu. Dwi'n edrych ymlaen. Na, bydd o'n wych, mae'n darganfod y byd wahanol sydd dan y tonna fama yn Pwrthyn Llain. Mae Porthyn Llain yn denu miloedd o ymwelwyr bob blwyddyn, a'i rhialtwch a'i prysurdeb yn cadw criw y bad achub lleol yn brysur tu hwnt. Ond dan y môr a'i donau, mae llonyddwch a heddwch wrth grwydro mewn tirlun arallfydol bron. Waw! O, am le. Dyma'r morwellt fan hyn, dyn ni'n gweld jyst lawr fan hyn, ie? Ie, do fe. Wel, dyn ni'n gwybod fod planhigion, wrth gwrs, yn ddibynnol ar yr haul mwyn wneud bwyd. Ydy morwellt yr un peth, te? Yndi, union fel y glaswellt da chi'n cael ar y tir. Mae morwellt angen y hael na goleuni mwyn creu egni hun. Mae hefyd efo greiddiau, so dan y tywod am fod, mae hwnna actually helpu y lle stabilisio hefyd. Dwi'n dal ar dan bach yma sydd yn eitha byr, ond mae yna ddarnau eitha hir I gael hefyd. Beth yw'r gwahaniaeth? Ie, so da chi'n cael gweld y fama efo hei hir, rhaid i'r reproductive shoots. Ie. A da chi'n edrych yn ofalus iawn, da chi'n gallu gweld y hada yna yn developio yn mewn iddyn nhw. Achos mae hwnna'n ofnadwy o beth unigryw I weld. So fel gwellt ar y tir, mae morwellt hefyd yn cael ei pollinatio. Dim efo pryfaid, ond hefyd rhai o'r gwergyitha sy'n nofio o gwmpas rhwng y blodau hun.
Hefyd un o'r benefits mae mor llefydd yn rhoi, yn wedig i llefydd fel yma, ydy mae'n rhoi coastal protection, so mae'n lleihau egni a tonas yn dod i mewn i'r bae. A felly llai o erydiad ar y tir yn y pen draw, ie? Ydy, mae hwnna'n jyst un o'r benefits arall mae mor well yn rhoi i llefydd fel yma. So fel yma, da ni efo cran cyffredin. Mae rhaid bod eitha nifer o rhain i gael dros y lle i gyd, agos e? Mae'r rhain yn rhai cyffredin iawn, ond unwaith maen nhw'n mynd i mewn i'r mor well i hyn, maen nhw'n cuddio allan o ffordd, ddech chi'n sioglu i weld eto. So fel yma, da ni efo rhywogaeth diddorol sef y snake box yn enw ni. Mae hwn efo tips piws arno fo. Dim ond jyst yn lliwgar, mae tips piws na hefyd efo symbiotic algae mewn iddo fo, fel coral reefs, mae hwn yn creu egni i'r anifal. Mae morwellt yn un o'r cynefinoedd morol sy'n heiddi lot fawr o barch a chlod. Fel dwi wedi gweld heddi, mae yn gynefin eithriadol o werthfawr. Rhan brofiad. Anhygoel yndi? Oedd hwnna'n anhygoel. Mae'n rhaid i ddweud, o'n i ddim yn disgwyl i weld y math dyfiant o dan y dŵr fan hyn, achos sa ti'n meddwl o'r traeth bod yn rhywbeth yna o gwbl. Na, mae'n bae bach yma, mae'n dangos faint o pwysig ydy'r Cynefin yma. A mae hwnna'n jyst yn siampl dda o'r mor well i hyn. A mae'n bwysig gwarchod lle mor bwysig yn dweud. Yndi, mae hwn yn Cynefin mor bwysig efo gymaint o services mae'n gallu dweud. A ia'n jyst a ddangos o, mae'n diogolu fo yn bwysig i bawb.